Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e ʻIunioni, Veni Fononga. Pea pehē foki ki haʻa taukei folofola. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai, ʻatā mo au ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou angamaheni he meʻa mai ki he ngaahi polokalama ako folofola ʻoku tuku atu ʻi he ope ʻi he uike kotoa pē. Tangataʻeiki palesiteni, Faifekau Maveni Kaufononga, pea ʻi ai māfana mavahe moʻui, talitali koe ki he ako folofola he houa ko eni. ʻOku ou laveʻi pē tangataʻeiki, naʻa ta kamata e lēsoni ʻa Maʻake, uike ʻuluaki ʻo e kuata ko eni. Ta maʻu pē kamata, ta toe maʻu fakataha e fakaʻosi. ʻOku ou fiefia ʻi he maʻu e faingamālie ke ta talanoa ai ki he lēsoni ʻo e uike ni. Ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe hoko ʻeta vahevahe ʻe fai he houa ko eni, ko e tāpuaki kia koe kae ʻumaʻā au, pehē foki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau vakai mai ki he polokalama ako folofola ko eni. Mahuʻinga maʻu pē ke tau talanoa ʻi he toetuʻu ʻa hotau Fakamoʻui, ko e lēsoni ʻa e uike ni. Pea ʻoku ou fiefia lahi, tangataʻeiki, ʻa e maʻu e faingamālie ke ta fakaʻosi ai pē mo e lēsoni ʻo e kuata ko eni. Kimuʻa ke ta hoko atu, ʻoku ou kole atu muʻa kiate koe ke ke fai mai muʻa ha ta lotu. Pea ʻosi pē, pea ta hoko atu ai pē. ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi he langi. Fiefia mo loto Tamai ke fakamālōʻia e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei ʻoku ke hanga fakakoloa ki heʻema moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha laka ia ʻe tonu, ko e maʻu faingamālie ʻo e moʻui ko eni, ko e kelesi ʻataʻatā pē ʻa e fana. Fiefia maʻu pē Tamai mo loto ke maʻu ha faingamālie ke mau ako ai ki hoʻo folofola. Mau laveʻi pē Tamai ko e faʻahinga angahala pē kimaua. Ko ia ʻoku mau kole Tamai ho Laumālie fakamolemole ke hanga fakamolemole ange ʻemau ngaahi angahala, ka ke meʻangāue kimaua ʻi he houa ko eni. ʻOtua Tamai, ho Laumālie ke ne kau fakataha mo kimaua ʻi he efiafi ko eni. Ko e ʻuhinga, ko e ako folofola. ʻOfa ke hoko e ako folofola ʻo e houa ko eni ke pouaki ʻaki ʻemau moʻui fakalaumālie. Ko hono ʻuhinga, ko homau ngaahi fatongia, ko e talafungani ʻo e ongoongolelei ki māmani kotoa. Tali Tamai ʻemau lotu, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni hono 13 eni. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Kuo lava ke ne ngaahi lēsoni ʻe 12 ʻoku tau situʻa atu mei ai. Tangataʻeiki palesiteni, tuku pē muʻa ke u kamata atu haku konga e lēsoni ʻoku ou māfana ai. Pea ke toki hoko mai pē koe ʻo fakamanatu ngaahi lēsoni ʻoku ke māfana ai. Pea tau hoko atu pē ki heʻetau lēsoni foʻou. Mālie ʻa e lēsoni uike kuo ʻosi. Veesi tefito, Maʻake vahe 15, veesi hono 34, pea ʻi hono 9 ʻo e feituʻu laʻā, naʻe tangi leʻo lahi ʻa Sīsū ʻo pehē, ʻIlai, ʻIlai, lamā sapakatani? ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻOku ʻOtua, ʻOku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Pehē ʻe he kau taukei folofola, ko e taimi naʻe kalanga ai ʻa Sīsū ʻaki ʻa e lea ko eni, ko e 3 efiafi. ʻOku lolotonga fakapōpōʻuli ʻa e fonua, talu mei he 12 hoʻatā, pe ko e feituʻu laʻā hono 6. Mo e poʻuli tuʻu ʻa e fonua, ka ko hono fakalea ʻe taha, hangehangē kiate au ʻai tauangaʻa ʻa e fonua. Ko hono fakatupu, ʻoku lolotonga tautau he kolosi. Pea tō ai ʻa ʻene tangi, ko e aʻuaʻu ia ʻa e palani ʻa e fakamoʻui. Taimi pē ʻoku tau fanongo ai ki he palani fakamoʻui, naʻe ʻikai ke tupukoso pē palani ko eni. Naʻe ʻikai ke toki talanoaʻi eni he hili ange ʻa e tō ʻa e tangata. Pea kapau te tau toe taha atu ʻi muʻa ai ki he hili ange ʻa e tō ʻa Lusefā. ʻIkai. Ko e palani ia ko eni naʻe talu pē mei muʻa, kapau te tau fehuʻi. Mei fē ia? Taimi, eternity. As long as there is choice. Lolotonga ʻoku tau kei maʻu e faingamālie ʻo e fili, it means the possibility for sin exists. ʻOku lolotonga ʻoku tau maʻu e faingamālie ʻo e fili, mahino pē ʻoku ʻi ai ʻa e faingamālie ke ʻi ai e angahala. And if that was so, pea mahino leva ʻi he lolotonga pē, ʻa ia ko e tapu ange pea mo Sihova. ʻItāniti ki ʻitāniti. Ko e palani ʻo e fakamoʻui, naʻe kamata pē mo ia mei ʻitāniti. ʻItāniti. And therefore, taimi ko ē ʻoku ke talanoa ai ki ai, ko e palani ia ʻo e fakamoʻui. Talanoa fakapisinisi, that's the strategy. ʻO ia. But it's one thing to strategize, ke tau fatu e palani ʻi ʻitāniti. ʻAho ni, tau luelue, operationalize e palani. ʻI he palani. Ko ʻene aʻuaʻu ē ʻa e palani. Fai ai e tau tangi, tau tapa hake pea mei he kolosi. Ko hoku ʻOtua, ko hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? Mālie kiate au e fakakaukau ko eni. He naʻe tangi ʻa Kalaisi mei he funga kolosi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tali ia mei langi. Hala ha tali. Naʻe papitaiso ʻa e ʻEiki, naʻe ongona mai e leʻo mei he langi. Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni. ʻAve ia ki he kolosi. Kimuʻa ne aʻu ki he kolosi, kaka he moʻunga, the Mount of Transfiguration. Hifo hifo ʻa Mōsese pea mo ʻIlaisiā, ʻoku toe ongona mai ʻa e leʻo mei he langi. Toe ongona mai e leʻo mei he langi. Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni ʻoku ou fiemālie. Pea tangi ʻa Sīsū ʻi he funga kolosi, pea kalanga hake. Pea ʻikai ke ʻi ai ha tali ia mei he langi. Nothing. ʻIkai ke hifo hifo ha Laumālie Māʻoniʻoni hangē ko ha lupe. Fakapoʻupoʻuli pē. Ko e fehuʻi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fai mai ai ha tali mei he langi? Meʻa ni, ʻoku ʻikai ʻofa e Tamai ki hono ʻAlo. Pe meʻa ni, ʻoku moʻua ia haʻane ngāue taha. ʻIkai ke ne fakakaukau ke sio hifo. Ke pekia he kolosi. ʻUluaki Pita vahe 2 pea mo e veesi hono 24, ʻa ia naʻa ne fua tokotaha pē ʻi hono sino, Kalaisi, ʻetau ngaahi hia. ʻAisea vahe 59 pea mo e veesi hono 2. Ka ko hoʻomou ngaahi hia, kuo fakamāvae ʻa kimoutolu mo hoʻomou ʻOtua. Pea ʻi hoʻomou angahala, kuo ne fakafufū hono fofonga meiate kimoutolu, koeʻuhi ʻe ʻikai te ne fanongo. Hala ha hia. Hala ha angahala. Ko au. Ko ʻeku hia mo ʻeku angahala. Naʻa ne fua ia ʻi hono sino. Pea aʻu ki he kolosi, fakamāvaeʻi ia meia Sihova. Pea tangi, fufū ʻe Sihova hono fofonga. Pea ʻikai fanongo hono telinga ki he tangi ʻa e ʻAlo. Hā e ʻuhinga naʻe longo ai ʻa loto langi? Longotai ʻa hēvani. Koeʻuhi ko e angahala ko au. Nofo maʻu pē ʻo fakakaukau. Fatu e palani ʻitāniti. Fai hono fakafuofua ʻa e mamafa ʻeku angahala. Fakafuofuaʻi, pea tuku leva kiate ia. ʻI he lea ʻa e palōfita ko ʻAisea. Pea tuku kiate ia. Naʻe fakamālohiʻi, naʻe fakalaveaʻi, naʻe fakavoluʻi, uipiʻi, tā, pea ʻi he ngaahi meʻa kātoa ko eni, ko e fakafuofua ia ʻa e tautea naʻe totonu ke u maʻu. Pea hilifaki kātoa ia kia Kalaisi ʻi he kolosi. Pea ko e aʻuaʻu ia ʻo e tautea, tō hake ʻene tangi. Tamai, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ko e hā e ʻuhinga kuo mo liʻaki ai au heni? Somehow, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ki ai. ʻI he taimi naʻe fakafuofua ai ʻe he ʻOtua ko e Tamai, kuo kakato ʻa e tautea. Toki fanongo leva kia Kalaisi ʻi he kolosi. Kuo lava. Kuo ʻosi. Kuo kakato hono huhuʻi. Au, mo kitautolu kotoa pē, faʻahinga ʻo e angahala. Nofo pē ʻo fakakaukau ki heni, ʻa e manatu tangataʻeiki palesiteni. Himi pē, Uēsiliana, ʻoku angamaheni pē ki ai. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau. Ko e moana loto. Ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Pea ʻufiʻufi ai ʻi he ʻofa ʻeku kovi kotoa pē. Māfana pē fakakaukau ki he ngaahi lēsoni tau situʻa ai ʻi he ngaahi uike kuo tau maliu mai mei ai. Tangataʻeiki palesiteni, ka ʻoku ʻikai ha māfana mavahe, ka ko e kolosi ʻo Kalevale. ʻĒmeni. Foki atu kiate koe, ke ke fakaʻosi mai ʻeta fakamanatu, pea ke hoko atu pē ki he talateu mai ʻeta lēsoni. Mālō. Mālō ʻaupito, Toketā, ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē muʻa he tala fakatapu kuo ʻosi hono kamataʻi ʻaki ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ni, ka ʻatā moʻoku ke u kau atu ʻi hono fakapōtalanoa ʻetau lēsoni. Fakamāfana ʻaupito e vahevahe ʻe Toketā, pea ʻoku māfana hoku loto. Ko ʻetau ʻi heni, ko e ʻofa maʻongoʻonga e ʻOtua. Feilaulau lahi ʻa Sīsū Kalaisi naʻa ne fai tokotaha, ko hono ʻuhinga ke tau maʻu ai e faingamālie ko e fānau, ke hoko kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e kiʻi konga ʻe taha pē ʻoku ou fie toʻo mai mei he lēsoni kuo ʻosi ʻi he founga ngāue ʻa e kakai kuo fonu ʻenau moʻui ʻi he loto kovi mo e ngaahi angahala ʻo e māmani ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ki he kau taki siasi ʻo e taimi ko ia. Mo ʻenau taumuʻa ko ē ke nau hanga ʻo tāmateʻi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻAsi pē fakamatala heʻenau ʻahengihengia mo ʻenau fakakaukau ke nau hanga ʻo tāmateʻi. Ka ko e kiʻi konga ko ē ʻoku ou fie toʻo mai, ko e feinga ʻa e tokotaha kotoa pē naʻa nau kau ʻi hono feinga ko ē ke kalusefai ʻa Sīsū Kalaisi, ke nau hanga ʻo fakalāoʻi ʻenau ngaahi kovi. ʻE lau e folofola he, naʻe ʻilo pē he kau taki lotu ʻo e kau Siu, ʻikai ke ʻi ai haʻanau totonu fakalao ia ʻanautolu ʻi he lao ko ia ʻa e kau Loma, ke nau hanga ai ʻo puke ʻa Sīsū Kalaisi ʻo tāmateʻi. Ko hono ʻuhinga naʻa nau ʻave ai kia Pailate. Neongo ʻenau ʻilo ko ʻenau ngāue ʻoku fai ko e ngāue kovi, ka naʻa nau hanga feingaʻi ke fakalāoʻi, pe ke fakatonuhiaʻi e meʻa ko ē naʻa nau hanga fai. ʻAve ko ē kia Pailate, ʻikai ke ʻi ai ha kovi ʻa Sīsū Kalaisi naʻe ʻilo ʻe Pailate. Pea ne hanga ʻo feingaʻi ke fakatonuhiaʻi ʻa e meʻa ko ē te ne hanga fai, ko hono ʻuhinga ko ʻene fie fanongo ko e ʻikai ke malava ke ne tuʻu ki he totonu. Ko e fuʻu tokolahi e kau Siu naʻa nau ō mai ʻo fai e tukuakiʻi. Naʻa ne hanga ʻo fakatonuhiaʻaki ia, ne hanga toe fakafoki pē e kau Siu, ke nau hanga fai e tuʻutuʻuni. Ē? Ke nau hanga fai ʻa e tuʻutuʻuni ko ia. Pea, kiate au, ko e fakatātā ia, he taimi lahi. ʻA e tau ʻilo kitautolu ko e meʻa ko eni ʻoku tau hanga fai ko e meʻa ʻoku hala. Ka ʻoku tau hanga ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga lelei ki he meʻa hala kotoa pē ʻoku tau hanga fai. ʻI ai ʻemau kiʻi polokalama naʻe fai he māhina kuo ʻosi, pea haʻu ai e kiʻi tama naʻe vaivai he siasi. Toe foki mai ki he lotu. Pea ko ʻene testimony naʻa ne fai ko ē he siasi, ʻo ne pehē, ko e taimi ko ē naʻe mavahe mei he siasi, naʻa ne ʻosi ʻilo pē ia ko e hala, ʻoku hala e meʻa ʻoku ne hanga fai. Ka naʻe ʻi ai pē ʻa e foʻi ʻuhinga lelei ki he kovi kotoa pē naʻa ne hanga fai. ʻE ʻi ai e foʻi ʻuhinga lelei ia, neongo pē ia, toki haʻu ia he taimi ni ʻo tala mai, kuo hala kotoa ʻene meʻa naʻe fai. Ka ko e taimi ko ē naʻa ne ʻalu ai ko ē he hala ko ē ʻoku ʻikai ke totonu, naʻe ʻi ai pē ʻuhinga lelei ia ki he meʻa kotoa pē, meʻa hala kotoa pē ʻoku ne hanga fai. Pea aʻu pē ʻene tala mai, ʻi ai pē mo e ngaahi ʻū meʻa hala ʻoku ou fai, naʻa ku kei fakamoʻoni pē au e ngaahi ʻū fehālaaki ko ē mei he lau ʻa e folofola. Ka ko ʻene ʻuhinga foki ʻene tala mai, ne hanga fakaʻuhinga e folofola, ke ne hanga fakatonuhiaʻi ʻaki ʻene ngaahi fehālaaki. Pea tau sio ai ki he taimi lahi, ʻoku totonu ke tau hanga, ke tau fakatokangaʻi ʻaupito ʻetau moʻui. mo e anga e fakafōtunga ʻi he maama ko eni, naʻa ʻoku tau hanga ʻo fakatonuhiaʻi ʻa ʻetau ngaahi faihala ʻaki e ngaahi ʻuhinga lelei ka ʻoku tau ʻilo pē tautolu ʻoku fehālaaki he meʻa ʻoku tau hanga ʻo fai. Mahuʻinga ʻaupito ke tau muimui ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻaupito he fakakaukau ko eni he naʻa ke lave ki ai ʻanenai ʻa e mamahi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ʻene lotu ka ʻikai ke tali mai ʻene lotu mei loto hēvani. ʻA ia ʻoku mahino mai pē, ko e mamahi naʻe fou ai ko e mamahi ʻoku lahi. Pea naʻe mei malava pē ʻa Sīsū Kalaisi ke ne hanga ia ʻo afeʻi ʻa e taumuʻa pea ʻi ai ha ʻuhinga lelei ki ai. He naʻa ne lotu kole ki he ʻOtua. ʻOku ou ʻilo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa kiate koe. Ko ia. Pea naʻa ne lotu ne kole ke hanga muʻa ʻo toʻo e ipu ko eni ke hanga ʻo ʻomai kiate au ke u hanga ʻo inu. Ka naʻa ne hanga ʻo tukupā pē ʻi moʻui ki he ʻOtua ne talaange, ʻEiki, kapau ko ho finangalo ke u hanga ʻo inu e ipu ko ia, pea fakahoko pē ho finangalo. Kiate au, ʻi ai pē foki ʻetau ngaahi fakaʻamu, e ngaahi ʻū meʻa ʻoku te sio atu ko e meʻa ko ē ʻoku faingataʻa ke tau hanga ʻo inu. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻetau ʻuhinga lelei pē ʻatautolu ia te tau hanga, heʻikai te tau inu ai ia. Ka ʻoku tau ako ki he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Neongo e siʻi faingataʻa, neongo ʻene fakaʻamu ke ʻoua te ne hanga ʻo inu e ipu ko ia, naʻa ne kei fakatukupā pē ʻene moʻui ki he ʻOtua, ne talaange tuku pē ke fakahoko pē ho finangalo. ʻOua naʻa fakahoko ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou hanga ʻo fiemaʻu. Kae kehe, ta hoko atu pē ki he lēsoni foʻou ko ia ʻo e uike ni, hangē ko e ʻosi lave mai ʻanenai ki ai e toketā ko e lēsoni foki ʻo e uike ni, ʻa ia ko e vahe fakaʻosi eni ko e tohi ʻa Maʻake. Fakaʻosinga ena ʻetau ako ko e tohi ko ē ʻa Maʻake. Ko e ʻEiki naʻe toetuʻu mei he mate, the risen Lord. ʻOku mālie ia ʻi he vahe fakaʻosi, kapau te ta kiʻi ʻalu pē ki he fakaʻosinga e vahe 15, pea mo e kamataʻanga e vahe 16, ʻa e hanga ʻe Maʻake ʻo toe fakamamafaʻi mai e talanoa ʻo e tangata, pea mo e kau fefine, naʻa nau ʻofa kia Sīsū Kalaisi, pea naʻa nau tuku ʻenau moʻui ke in danger, ke nau tukupā, ke nau muimui. ʻA ia naʻa tau ako ko Siosefa, fekauʻaki pea mo Siosefa ʻAlimatea. ʻA ʻene haʻu ʻo feinga ke ʻomai e sino ʻo Sīsū Kalaisi ʻo tanu he fonualoto ʻo faha, ke fakaʻapaʻapaʻi, ke fakaʻapaʻapaʻi ʻa e sino tapu ʻo e ʻEiki ʻo fakahoko he fonualoto. Ko e kau fefine, neongo naʻa nau muimui mamaʻo, ka ʻi he kamataʻanga ko ia e tohi ko ena ʻa Maʻake vahe 16, ʻoku fakamatala ia ʻa Maʻake, ki heʻenau meʻa naʻe fakahoko ʻi he ʻosinga ko ē Sāpate mo ʻenau ʻā hengihengia he ʻuluaki ʻaho uike, ko ʻenau feinga mai ki he fonualoto ʻo Sīsū Kalaisi, ko ʻenau ʻofa mo ʻenau fakaʻapaʻapaʻi ʻo e sino ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ko e fehuʻi ʻoku ou fie ʻomai, ko fē ʻene kau ākonga ʻi he taimi ko ē? Ko fē ʻene kau ākonga he taimi? Ko ʻene kau ākonga he taimi ko eni naʻa nau movete nautolu ia. Naʻa nau takitaha hola, he ko hono moʻoni, ko ʻenau falala, naʻa nau falala kia Sīsū Kalaisi. Ka he taimi ko ē naʻe mate ai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, mole kotoa ʻenau ʻamanaki. Nau fakakaukau ko e ngataʻanga ʻa ʻenau, nau fakakaukau ʻe hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo liua e puleʻanga Loma, ka ne fokotuʻu ha puleʻanga pea ko kinautolu te nau nima toʻomataʻu mo nima toʻohema. Ka ko e taimi ko ē naʻe kalusefai ai ʻa Sīsū Kalaisi he kolosi, naʻa nau ongoʻi ʻoku ʻikai ke toe ha ʻamanaki ʻe taha ke nau moʻui pea naʻa nau hola, nau ilifia, kapau ko ē ʻoku nau hanga tutuki ʻa honau taki ki he kolosi, ko e hā e meʻa te nau hanga fakahoko kia kinautolu. Pea nau movete, nau hola meia Sīsū Kalaisi. Ka ko e siʻi kau fefine ko eni, naʻa nau loto toʻa pē ke nau ō mai ʻo feinga mai ki faʻitoka, ke nau ō mai kia Sīsū Kalaisi. Ka ko e taimi ko ē naʻa nau ō mai ki faʻitoka, ko kinautolu, naʻa nau sio, fuofua sio ki he fonualoto, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku ʻave kitautolu ki heʻetau veesi lauloto, Maʻake vahe 16 veesi 6. Ko e lea ia ʻa e ʻāngelo kia kinautolu. Pea pehē ia kiate kinautolu, ʻOua te mou ilifia. ʻOku mou kumi ʻa Sīsū ʻo Nāsaleti, ʻa ia naʻe tutuki ki he ʻakau, kuo tuʻu hake ia, ʻoku ʻikai ʻi heni ia, Vakai ki he potu naʻa nau fakatokoto ai ia. Ko e fuofua talaki eni he ʻāngelo ki he kau fefine ko eni kuo toe tuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku tau hanga ʻo veteki ai ʻa e meʻa naʻe hoko ki he kau fefine ko eni, mo e foʻi pōpoaki ko eni ʻo e toe tuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, mo e ngaahi lēsoni ʻe malava ke tau ako mei ai, mo ʻene felāveʻi ki he moʻui ko ē ʻa e kau ākonga, mo ʻene felāveʻi kiate kitautolu, ē? ʻA ia ko e lēsoni ia ko eni te tau siofi leva ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko ni. Mahalo pē ke kamata mai pē ko ia, Toketā, ke ke talanoa mai ange ki he tanu ʻo e ʻEiki, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Fakamālō atu, tangataʻeiki Palesiteni. Mālie maʻu pē kiate au ʻa e lēkooti ʻi he ʻū kosipeli, he fā ʻi kosipeli ka, talamai ʻe Maʻake. Tangi leʻo lahi ʻa Sīsū, veesi 37, pea tuku hake hono laumālie. Pea naʻe mahae ʻe ua ʻa e puipui ʻo e falelotu lahi, mei hono potu ʻi ʻolunga ʻo aʻu ki lalo, pea ʻi he mamata ki ai ʻa e ʻeikitau naʻe tuʻu ʻo hangatonu atu kiate ia, kuo pehē ʻa ʻene tangi mo e tuku hake ʻa hono laumālie, naʻa ne pehē, Tā ko e moʻoni, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻa e tangata ni. Ē? ʻI aʻu ki heʻene mate, still wins a soul. ʻA Sihova. Ē? Naʻe ʻalu mālohi ʻa Siosefa ʻo ʻAlimatea, ke tosi talanoa mai ki ai. Ko e fakamaau ongoongolelei, ʻi he lēkooti ko ē ʻi he veesi, pea naʻe tatali foki ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He was waiting for the kingdom. Ē? Pea ofo Pailato. Kole e sino Sīsū meia Pailato. Pea ofo Pailato. Ui mai ʻeikitau, pea fakapapauʻi he ʻeikitau, kuo pekia Sīsū. Now, what do you do with the body? Ke talanoa ki he kau ākonga, tuku ke u kamata mei ai. ʻI he ʻohomohe fakaʻosi, naʻa ne tofitofi ʻa e mā, pea ne tāpuakiʻi. Tuʻa tāpuakiʻi e mā, pea ne tofitofi, pea ne vahe atu ki he kau ākonga, pea ne pehē, Toʻo, kai, ko eni hoku sino. Ē? Kakai kotoa pē naʻe fakahingoa he fakaʻosinga tohi ʻa Maʻake. Naʻe haʻu ki he fonualoto. Naʻe ʻikai ke nau kau nautolu ia ʻi he ʻohomohe. Ē? Haʻu Siosefa ʻo ʻAlimatea ʻo kole sino, ka naʻe ʻikai ke kau ia he kai he ʻohomohe. Muimui mai mo e kau fefine ki he fonualoto. Toki talanoa atu ki ai ʻanai. Siʻi ʻave sino Sīsū, tanu. Kumi ʻe Siosefa ʻAlimatea ʻa e vala lelei. Kofu lelei. ʻO kofukofu ʻaki e sino hotau ʻEiki, kapau naʻa ke manatuʻi e lēsoni ʻoku kuo ʻosi, naʻe haehae kofu fakatatau ki heʻenau gambling, ʻoku ʻikai ke toe manatuʻi e fakatonga ia gambling. Naʻe fai ke vahevahe ʻaki ʻa hono vala, tapu ange pea mo ia. Kakai kehe eni ia, ʻoku nau haʻu ʻo fata sino ki he fonualoto. Kakai eni ia, naʻe ʻikai ke kai ia ʻi he ʻohomohe. Lēsoni ia ʻoku ou ako mei he tanu e sino ʻEiki. Ē? Strange story. Meʻa pē ʻoku mahino kiate au, ko Siosefa ʻo ʻAlimatea, naʻe tatali ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fehuʻi, ke fakamāʻopoʻopo pē ki ai e fakakaukau ko eni, ē, faifekau. Ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai pea mo e sino ʻa e ʻEiki? What are we doing with it? Naʻa ʻoku kei tāupe pē he ʻakau. Ke ʻoku tau ʻomai e sino ko ia ʻo ʻai ko hotau loto. You know, ʻoku lahi e taimi ʻoku tau, at least, pea ʻoku ou talanoa pē kiate au. ʻOku lahi e taimi ʻoku ou fai fatongia. Fai ē, fai ē, fai ē, fai ē, fai ē, fai ē. And hangē pē ko e kau ākonga, ʻoku ou ʻinasi he mā kuo tofitofi. And yet, do I really have that with me? Pea ʻoku ou ʻinasi pē fua e fatongia. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku ou fiemaʻu ai ke tuʻu, faitotonu, ʻo hangē ko e ʻikai manavahē ʻa Siosefa ʻAlimatea, kae ʻumaʻā siʻi kau fefine. ʻOku ou kei kau nai he ʻinasi ʻi he sino hoku ʻEiki pe ʻikai? Ko e fehuʻi faingataʻa ki he anga ʻeku fakakaukau. Sino tautau he kolosi, tofutofi, ke ke ʻinasi ʻi heʻene kelesi, meʻa ni te ke kau pē he lele kae tuku ʻa e sino ʻo e ʻEiki. Pea te ta, hangē ko e lau ʻa e himi, "Oh, I'll cherish the old rugged cross. Till at last my trophies lay down, I will cling to the old rugged cross. And one day exchange it for a crown." Siosefa ʻAlimatea, tuʻu, kole sino ʻEiki, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakafetongi hono fonualoto naʻe fakatokoto ʻe he ʻEiki ʻi haʻane kalauni. 'Cause he did right mo e sino ʻo e ʻEiki. He did right by it. Ko ʻeku fakakaukau, ko e lēsoni ia ʻoku ou ako mei he tanu ʻo e ʻEiki. Kau foki atu kiate koe, Tangataʻeiki Palesiteni. Talanoa mai angē ki he fakakaukau ke tau tauhi ʻa e Sāpate he ʻaho ʻuluaki ʻo e uike. Koeʻuhi ko e ʻaho ia naʻe toetuʻu ai ʻa e ʻEiki. Talanoa mai ki ai, Tangataʻeiki. ʻIo. Mālō ʻaupito, Toketā, māfana. Māfana hoku loto pea toe lavea pē hoku loto hoʻo ngaahi ako lēsoni ko ena mei he tanu ʻo e ʻEiki. ʻA e kau ākonga naʻa nau kau ʻi he ʻohomohe. Kofe ia kinautolu he taimi ko ena ʻe fiemaʻu lahi ai kinautolu ki he siʻi fakahoko ʻa hono tanu e sino tapu ʻo Sīsū Kalaisi, ē. Pea naʻa ke fai e fehuʻi, ko kinautolu naʻa nau kau he ʻohomohe. Ka ʻoku ou lavea hoku loto he ko e ngaahi ʻū polokalama ʻohomohe. Ko mautolu e kau faifekau ʻoku mau tuʻu ʻi muʻa ʻo paki e mā ʻo ʻave mei he kāingalotu, ē. Ko ia. ʻOku lavea hoku loto. ʻOfa pē ʻoku ke fakahoko homau fatongia, ʻikai ke ngata pē ki hono paki e mā, ka ke mau tuʻu hake ʻi he taimi ʻoku fiemaʻu ai koe ke mau tuʻu maʻa e ʻEiki, ē. Mālō ʻaupito e vahevahe fakamāfana ʻaupito. Ka ke lavelave atu pē ki he fehuʻi. Pea te u ʻi lau pē veesi, he veesi, ʻi ai pē kiʻi lēsoni mavahe. Veesi hono ʻuluaki, vahe 16. Pea hili ʻa e Sāpate, kuo fakatau ʻe Mele Makitalene mo Mele ko e faʻē ʻa Sēmisi mo Sālome ʻa e ngaahi ʻakau namu lelei koeʻuhi ke nau ōmi ʻo fakatolonga ʻaki ia. Ko e kiʻi toʻo mai pē fakakaukau ko eni e kakai ko eni ko e kakai, kau fefine ko eni, ko e kau fefine naʻa nau tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni. Pea ʻoku talamai kinautolu kiate kitautolu he veesi ko eni, naʻa nau tali ke ʻosi e Sāpate, pea nau toki ō ʻo fakatau e ngaahi ʻakau namu lelei ko eni ke ʻave ʻo fai ʻaki honau fatongia ki he sino ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku ne fakamanatu mai kitautolu e kau ʻAhofitu ko eni ʻoku tau tauhi e Sāpate. ʻOku toki fai fakatau he ʻosi e Sāpate, ʻoku ʻikai ke fai fakatau he lolotonga ko ē Sāpate. ʻIkai ke, pea ʻi he veesi ko eni, ko e toetuʻu foki eni ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ē? Pea he ʻalu atu ko ē ʻa e kau fefine, ʻomai ko ē veesi lauloto naʻa tau lau ʻanenai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻa e ʻāngelo talamai, ko e ʻaho ni, tau ʻilo foki ko e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi naʻe fai he ʻaho ʻuluaki. Pea ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi he ʻaho ni, te tau tauhi leva e ʻaho ʻuluaki ʻo e uike, ko e ʻaho Sāpate ʻo fakatatau ki he ngaahi tui lahi. ʻE mahala ʻaupito ke ʻi ai ha fakamatala pehē ia. He ʻoku ʻosi ʻomai pē ʻe he folofola ia ʻa e ngaahi founga ke tau hanga fakamanatua ai ʻa e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ka mahalo ke ʻosi kiʻi lave mai ʻanenai ki ai, ʻi he papitaiso ko ē ʻo Sīsū Kalaisi pea mo ʻene palaleli ko ē ki he meʻa ko ē naʻe hoko, he taimi naʻe tutuki ai ʻa Sīsū ki he kolosi. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he folofola ia, ʻi he tohi ko ē ʻa Kolose vahe 2, pea mo e veesi hono 12. Ko e ouau ko ē ʻo e papitaiso, ʻa ia ko ʻetau talanoa ki he papitaiso fakauku. Ko e fakamanatu ia ʻo e pekia mo e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku pehē ʻe he folofola veesi hono 12, ʻo tanu mo ia ʻi he papitaiso, ʻa ia kuo mou toetuʻu mo ia ʻi he tui ʻoku mei he ngāue ʻa e ʻOtua, ʻa ia kuo ne fokotuʻu hake ia mei he pekia. ʻA ia kuo ʻosi hanga pē he ʻOtua ia ʻo ʻomai ʻa e meʻa ke ne hanga fakamanatua ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou sio ko ē ki he foʻi fakatātā ʻo e papitaiso fakameleuku, ē, fakauku. ʻOku mātuʻaki hoa ʻaupito ia pea mo e pekia, pea mo e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e papitaiso ko ē taimi ʻoku tau papitaiso ai, ʻoku tau mate fakataha ai pea mo Sīsū Kalaisi, mate ai e moʻui motuʻa, ka tau toe tuʻu hake ki he moʻui foʻou ʻia Sīsū Kalaisi. Toe lau ki ai e tohi ko ē ʻa Loma, vahe 6 pea mo e veesi hono 4. Pea ko ia, kuo tanu fakataha mo ia ʻi he papitaiso ki he mate. Koeʻuhi, ke hangē hono fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate, ʻe he mālohi ʻo e Tamai, ke pehē foki ʻetau felakaʻi ʻi he moʻui foʻou. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē ia, ko e ouau ʻo e papitaiso, ko hono fakamanatu ē kiate kitautolu, ʻa e pekia, pea mo e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Toe ʻi ai pea mo e toe fakatātā ʻe taha ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ʻa hono fakamanatua ko ē ʻo e pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he tohi ko ia ʻa 2 Kolinitō, vahe 11 pea mo e veesi hono 24. Ko e fakamatala eni ʻa Paula fekauʻaki pea mo e ʻohomohe ko ē ʻa e ʻEiki, pea mo e ouau sākalamēniti. ʻO pehē ʻe Paula, ko e fakamanatua eni ʻe taha ʻo e pekia pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ē? ʻA ia te u kiʻi lau pē veesi 24 pea mo e veesi hono 25. Pea hili ʻene fakafetaʻi, naʻa ne pakipaki ʻo ne fekau atu, ko hoku sino eni, ʻa ia kuo foaki maʻamoutolu. Pea ʻoku ne pehē leva, mou fai eni, ko hono fakamanatua ʻa ʻeku pekia pea mo ʻeku toetuʻu. Ē? Toe tatau pē pea mo ʻene taimi naʻa ne toʻo ai e ipu ne, pea ne ʻohake e fakamālō, pea ne hanga ʻo ʻange ki heʻene kau ākonga ʻo ne tala, mou inu, ko hoku taʻataʻa eni, naʻe tafe ko hono ʻuhinga ko homou angahala. Pea ne toe fakamamafaʻi ai pē, mou fai e meʻa ko eni, ko hono fakamanatua ʻa ʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu. ʻA ia kuo ʻosi hanga pē he folofola ia ʻo ʻomai ʻa e ngaahi founga ke tau hanga fakamanatua ai ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ʻi ai ha lave ʻa e folofola ke tau hanga tauhi ʻa e ʻaho ʻuluaki ko ia ʻo e uike, ke fakamanatua ʻa e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e Sāpate māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua he ʻaho hono fitu ia, ko hono fakamanatua ia, ko e ʻEiki naʻa ne hanga fakatupu ʻa e māmani ko eni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku finangalo pē ʻOtua ke tuku pē ʻa hono Sāpate ʻo ne fakamanatua ʻa ʻene fakatupu ʻa e māmani ko eni. Ka ʻoku ne ʻosi hanga ia ʻo ʻomai e ouau ia ʻe ua, ke ne hanga fakamanatua ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Toketā, kiʻi hoko atu ai pē heʻeta lēsoni, talanoa mai ange ki he ngaahi meʻa ʻoku tatau ai ʻa e kosipeli, pea mo e tohi ʻa Paula ki Kolinitō felāveʻi pea mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Mālō lahi atu Faifekau, pea kimuʻa ke u hoko atu. Ko e ngaahi tali ko eni ʻoku ou talatalanoa atu ki ai, mo e ngaahi fehuʻi ʻoku ou lava au ʻo tali, ʻofa mai, toe foki mai ki ai ʻo hokohoko atu ai, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha konga ke fakaleleiʻi. Mālō lahi atu, ʻEiki President. Ko e hā e meʻa ʻoku tatau ai ʻa e kosipeli mo e lave ʻa Paula? ʻOku fā. Ko e ʻuluaki, pekia Kalaisi. Vahe 15 Maʻake, veesi 37, 39, veesi 44 ki he 45. ʻOku mahuʻinga eni, at least ki he anga ʻeku fakakaukau. Naʻe pekia. ʻO aʻu fakapapauʻi ʻe Pailato ki he tangataʻeiki tau naʻe sio mata tonu ʻi he pekia ʻa Kalaisi. Naʻe mate. Pehē ʻe 2 Kolinitō vahe 15, veesi hono 3, naʻe mate ʻa Kalaisi ko ʻetau angahala. Vahe 15 veesi 45 ki he 46, naʻa ta toki talanoa pē ki ai, naʻe tanu ʻa e ʻEiki. Buried. Vahe 15 veesi 4 ʻo e tohi ʻa 2 Kolinitō, pehē ʻe ʻaposetolo, naʻe tanu. Vahe 16, veesi 6, tohi ʻa Maʻake, naʻe toetuʻu. Pehē ʻe he ʻaposetolo, vahe 15, pea mo e veesi 4, tohi ʻa 1 Kolinitō, naʻe toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea ʻi he tohi ʻa Maʻake, vahe 16, pea mo e veesi hono 7, and eyes saw him. Naʻe mamata ki ai ʻa e tokolahi. Pea pehē leva ʻi he tohi 1 Kolinitō, vahe 15, veesi hono 8, 5 ki he 8. Naʻe sio ki ai ʻa Pita. Naʻe sio ki ai e toko 12. Naʻe sio ki ai e toko 500. Naʻe sio ki ai ʻa Sēmisi. Pea sio ki ai e kau ʻaposetolo. Pea fakaʻosi ʻaki ʻe Paula. Pea mo Paula foki. Mate. Tanu. Toetuʻu. Pea naʻe sio ki ai e tokolahi. Ko e mālie ia he hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo fakamāʻopoʻopo e fakakaukau ko ia, veesi 12 ki he veesi hono 14, tohi pē 1 Kolinitō, pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u lau atu. Pea ko eni, kapau ʻoku malanga ʻaki ʻa Kalaisi mo ʻene toetuʻu mei he pekia, ʻoku fēfē ʻa e pehē ʻe he niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻikai ha toetuʻu ʻo e mate? He kapau ʻoku ʻikai ha toetuʻu mei he mate, pea tā ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi, pea ʻoku taʻeʻaonga ʻemau malanga, pea taʻeʻaonga mo hoʻomou tui foki. Ē? Hā e lau ʻa Paula, ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai eni? Ko e ʻamanaki eni ʻa e Kalisitiane. Kapau naʻe ʻikai ke mate ʻa Kalaisi, taʻeʻaonga ʻetau tui, he has to die. Kapau naʻe ʻikai ke mate. Ē, pea ʻoku ou fakafuafuaʻia tangataʻeiki palesiteni hoʻo talanoa ki he Sāpate. Toka ʻa e ʻEiki ʻi fonualoto. He rested on the seventh day. Toka ʻi fonualoto. Tanu. Toetuʻu he ʻaho ʻuluaki ʻo e uike. Pea ʻi heʻene toetuʻu, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaonga ʻetau ngāue ʻoku fai. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻaonga ʻetau tala pōpoaki, tau tui, pea ko ʻetau ʻamanaki, ka ke ngāueʻaki ʻanenai. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, te tau tanu fakataha mo Kalaisi, pea te tau toetuʻu fakataha pea mo Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ʻe vave ni pē ʻa e ʻaho ʻe hāʻele hifo ʻa e ʻEiki ʻo maʻu kitautolu ke tau fakataha pea mo Kalaisi. Faifekau, kātaki hoko mai ai pē, talanoa mai ange ki he ngaahi fakamoʻoni ʻe fakamatala ki he moʻoni ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū. Is it really true? ʻOku moʻoni nai ʻa e talanoa ki he toetuʻu? Tangataʻeiki palesiteni, talanoa mai kātaki. ʻIo, mālō. Te u toe repeat atu pē ngaahi ʻū fakamatala naʻa ke ʻosi hanga ʻo ʻomai he ko e ke ʻosi lau mai ngaahi ʻū veesi ʻoku ne hanga fakapapauʻi mai kitautolu naʻe toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ē? Naʻe toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Kae kiʻi fakalahi atu pē ki he ngaahi ʻū fakamatala naʻa ke ʻosi hanga fai. Pea mo e fakamoʻoni ʻo e fonualoto naʻe fai ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fonualoto, ʻi he ʻalu atu ʻa e kau fefine, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi loto he fonualoto. Ē? Kapau naʻe ko ha foʻi fananga e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ko e kau taki lotu ʻo e ʻaho ko ia, te nau ʻomai pē e kakai, mou ō mai ʻo sio ki he fonualoto, ʻoku kei ʻi ai pē sino tapu ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ko hono moʻoni, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ia, naʻe ʻikai ke u maʻu lelei foʻi faka-Tonga ki ai. The tomb was empty. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi loto ʻi he fonualoto. Ko e fuʻu ʻāngelo ʻoku kei moʻui nai ai, ʻo ne hanga talaki ki he kau fefine, ʻoku ʻikai ke ʻi hena Sīsū Kalaisi he kuo toetuʻu ia, pea mei he mate, ē? Naʻe mātā foki ai ʻa e kau leʻo. ʻO ʻalu e kau leʻo ʻo nau hanga tala ki he kau taki, pea hanga e kau taki ʻo fakalotoʻi kinautolu, ʻoange kinautolu e paʻanga ke nau ō ʻo fai ha ngaahi talanoa. Kuo hanga he kau ākonga ʻo kaihaʻasi e sino ʻo Sīsū Kalaisi. Kapau ko e foʻi talanoa ko eni ko e moʻoni, ʻe malava noa pē te ke nau ō puke fakapōpula mai e kau ākonga. Ka naʻe ʻikai ke nau ō puke, he ko hono ʻuhinga ʻoku nau hanga pē nautolu ʻo ʻilo ko ʻenau ngaahi talanoa ko ia, ko e ngaahi talanoa faʻu pē. ʻA ia ko e fakamoʻoni lelei pē, ko e fonualoto ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sino ia ai. Pea naʻe mamata ki ai e kakai tokolahi. Pea naʻa ke lave mai ʻanenai ki he kau fakamoʻoni e kakai naʻa nau sio kia Sīsū Kalaisi. ʻA e sio ki ai e kau fefine, ko Pita, ko e kau ākonga. Pea aʻu e fakamatala naʻe feʻunga mo e toko 500 ʻa e kakai naʻa nau mamata tonu ki he sino ʻo Sīsū Kalaisi, kuo toetuʻu pea mei he mate, ē? Kuo toetuʻu pea mei he mate. Ko e toe fakamoʻoni ʻe taha, ʻa e liliu moʻui ko ē, ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe hoko ki he moʻui ko ē ʻa e kau ākonga. ʻA ia naʻa tau kamata ki he lēsoni ko eni ʻa e movete ko ē ʻa e kau ākonga ʻi he taimi naʻe tutuki ai ʻa Sīsū Kalaisi ki he kolosi, ē. Mole ʻenau ʻamanaki. Nau fakakaukau ko kinautolu ko e kakai hoko ē haʻu e kau taki ʻo ʻave kinautolu ke tāmateʻi kinautolu pea nau hola. Fakafisingaʻi ʻe Pita ʻi he fale fakamaauʻanga, talaange ʻikai ke u ʻilo ʻa e tokotaha ko eni. Ka ko e taimi ko ē naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe hoko e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi ke ne hanga fakafoʻou e moʻui ko ē ʻa e kau ākonga. ʻIkai ke nau kei hoko ko e kakai loto foʻi, loto siʻi, ka naʻa nau loto lahi. Loto lahi e liliu ʻenau moʻui ʻaki ʻenau ʻilo fakapapau kuo toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi mei he mate. Ka ko e loto lahi ko eni, naʻa ne hanga fakatupunga ai e hoko e kau ākonga ko e kakai naʻa nau hanga kamataʻi ʻa e siasi foʻou ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he Fuakava Foʻou naʻe ʻalu ai eni ʻa e kuo aʻu ki māmani lahi ko eni. ʻA ia ko e liliu moʻui ko eni ʻa e kau ākonga, ko e fakamoʻoni lelei ia ki he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata pē ai, ka ko e fakamoʻoni ʻo e kau Kalisitiane ʻi he ʻaho ni, he ʻoku hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai ʻanenai, kapau naʻe ʻikai ke toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, taʻeʻaonga ʻaupito ʻetau tui faka-Kalisitiane ʻi tautolu he ʻaho ni. Ko ʻetau tuʻu, ko e kau Kalisitiane ʻi tautolu ʻoku makatuʻunga pē ia ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku tau tauhi ʻa e ʻEiki ʻoku moʻui. Naʻa ke ʻosi hanga ko ia ʻo lau mai veesi ko eni ka te u toe fakamamafaʻi ʻe pē lau e tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 15 veesi 14. Pea kapau ʻikai ha toetuʻu ʻa Kalaisi, pea ʻoku taʻeʻaonga ʻemau malanga, pea taʻeʻaonga mo hoʻomou tui ʻa moutolu ia. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamanaki lelei kiate kitautolu ʻo kapau ʻoku kei faʻitoka pē ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ko ʻetau moʻui he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei kiate kitautolu, pea ʻoku ʻi ai e loto toʻa ʻiate kitautolu ke tau tuʻu ai ʻo talaki e pōpoaki ʻa e ʻEiki, he ko hono ʻuhinga ʻoku tau ʻilo ko Sīsū Kalaisi kuo toetuʻu ia mei he mate. Kuo toetuʻu ia. Hoko atu ai pē ki heʻeta konga hoko, Toketā, talanoa mai ange ki he ʻasi ʻa e kakai fefine ʻi he talanoa ʻo e toetuʻu ʻa Kalaisi. ʻOku mālie ia ʻi he fakakaukau ʻo e kakai fefine, ʻe tangataʻeiki palesiteni. ʻE toe lave pē ki ai e lēsoni ki he konga hoko. ʻOku ou fakaalaala pē heʻeku tali ke makehekehe pē. Te u lau atu mei he veesi 40 vahe 15. Pekia Sīsū he veesi hono 39. Ko e veesi 40 ai. Naʻe ʻi ai mo e kau fefine naʻa nau sio mai mei he mamaʻo, pea naʻe ʻiate kinautolu ʻa Mele Makitaline, mo Mele ko e faʻē ʻa Sēmisi, Sose mo Sālome. Veesi 41, ʻa kinautolu foki naʻa nau muimui kiate ia mo tauhi ia ʻi heʻene kei Kāleli, pea mo e kau fefine tokolahi pē. Ko e fakaʻosinga ko e veesi hono 47, vahe 15. Pea ko Mele Makitaline, mo Mele ko e faʻē ʻa Sīsū, ne na mamata ki he potu kuo fakatokoto ai ia. Kau fefine. Naʻa nau mamata ki ai. Naʻa ke ʻosi fakamamafaʻi. Pea hili ʻa e Sāpate kuo fakatau ʻe Mele, veesi ʻuluaki, Makitaline mo Mele ko e faʻē ʻa Sēmisi mo Sālome, ʻa e ngaahi ʻakau namu lelei, koeʻuhi ke nau ōmi ʻo fakatolongaʻi ʻaki ia. Ko e taimi ʻoku ke lau ai ko ē ʻa e veesi ko eni ʻoku mālie. Naʻa nau haʻu mo e ʻakau namu lelei. Naʻe ʻikai ke ʻomai e ʻakau namu lelei ko e fakatolonga ʻaki ʻa Sīsū. It's not to, ko ke fai meʻa ko e kau ʻIsipite ʻo fakatolonga ko e sino. ʻIkai. Naʻe ʻomai ʻa e ʻakau namu lelei, ko e ʻaho hono tolu eni, pekia Sīsū ʻaho Falaite, ʻaho Sāpate, ʻaho Ua, ʻaho hono tolu eni. Pea kapau ʻoku ke manatuʻi e talanoa ko ē ʻo Lāsalosi. Ē, ko e ʻaho hono fā ia pea pehē atu Sīsū, teʻeki ai hake maka. Pea ko e tali, ʻEiki, tapu hake pē mo koe, ʻoku namu haʻahaʻa, kātaki fakamolemole. ʻAfaʻi toka, he kuo kamata ke ngāue mai ʻa natula ki he sino e tangata. Pea ko e haʻu eni e kau fefine, naʻe ʻikai ke nau lava ʻo fai e ngāue ko eni he efiafi Falaite, he kuo ofi, kuo vave Sāpate. Pea nau haʻu, pea mo e ʻakau namu lelei. ʻOku ʻasi kātoa eni he kosipeli. He kosipeli talanoa ʻa Sīsū. They came with spices. Ke fai hono fakanamuleleiʻi ʻo e ʻEiki. And it's interesting. He te u lava pē ʻo pehē, the spices are still on the shelves. ʻOku ʻasi, and it's a detail that's important. ʻI he talanoa ko eni hono tanu ʻa e ʻEiki. Mo ʻene toe tuʻu. Naʻa nau ʻalu ʻo teuteu he efiafi Falaite ke maau. Hengihengi Sāpate pē, kuo nau ʻalu atu ki faʻitoka, ke fai ʻa e, ke fakakakato honau fatongia ki he sino ʻa e ʻEiki. Ko hono fakalea ia. Ke fakakakato fai, ke fakanamuleleiʻi, and yet, ʻosi e talanoa ʻoku nau, ʻosi lele. Lele kau fefine foki. He ʻoku ʻikai ke ʻiloa e sino ʻo e ʻEiki, sino tapu ʻo e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ʻiloa. Pea nau tafoki ʻo lele. ʻOku ʻikai ke toe mention mai ia pe ko e hā e meʻa naʻe fai ki he ʻakau namu lelei ko eni. It's an interesting fact. Pea, no, tafoki pē taua ʻe faifekau, ʻoku tau talanoa ʻaki. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi meʻa ʻoku fai, ka ʻoku ngalo ia ʻiate kitautolu ʻa e meʻa kuo ʻosi tala mai. If that makes sense. And ko e hā e meʻa ʻa Sīsū naʻe tala mai. ʻE, kapau te u kamata pē ʻia Mele, ʻa e faʻē ʻo Sīsū. Naʻe ʻosi fakahoko kiate koe ʻe he ʻāngelo, ko e tama, ko e tama ʻofeina ʻo loto langi. You know. Naʻa ke ʻosi ʻilo pē, ko Sīsū, te ke fakahingoa ko Sīsū, he te ne ʻave ʻa e angahala ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. And if there was any fact, tapu ange pea mo koe, naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ha tangata, ka naʻa ke maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua. You know. Ka te tānaki atu ki ai. Ko e taʻu 33 eni, 30 eni ʻa Sīsū, tama mo ia. Kei nofo pē ʻa Sīsū mahalo hono ʻapi pea mo ʻene faʻē. And I've always wondered. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke mavahe ʻa Sīsū, he ʻoku longo e talanoa ʻa Sīsū, mei he veesi hono 12 lele ai, sorry, mei hono taʻu hono 12 ki hono taʻu hono 30. An important fact, ko e longo ko ē e talanoa, ʻoku longo ai pē mo e talanoa e tamai ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ke tau toe fanongo tautolu ʻasi tala ʻa e hingoa ʻo Siosefa, ʻa e tamai, and I'm talking about tamai he māmani ko eni, ʻa Sīsū, ʻi he kosipeli. So, ʻoku ʻi ai e tohi, I forgot the name of the book naʻa ku lau. ʻOku fakamatala, ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke mavahe ʻa Sīsū at that time. Pea taha e ngaahi fakakaukau naʻe fokotuʻu mai e tohi, this was the time naʻe nofo ʻa Sīsū ʻo fakalele ngāue ʻene tamai mahalo kuo mālōlō ʻa Siosefa ke tokangaʻi ʻaki e toenga ʻa e fanga tehina, mo e fanga tuofāfine naʻe haʻu hono tuʻa. It's an interesting story. But ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai, he ko Mele naʻa ne talaange kia Sīsū, it's time. Kuo ngalo ia Mele naʻa ne fekau, fai ā mo ke ʻalu fai hoʻo misiona. Liliu e vai ko e uaine. Ko Mele eni. Ka tau talanoa kia Mele Makitaline, Maʻake vahe 15, pea mo e veesi, Maʻake, sorry, Maʻake vahe 10, pea mo e veesi, se ko e fakamatala, tulou atu. Maʻake vahe 10, Mele, Mele. Kātaki. ʻIkai ke, ko e Maʻake vahe 10, ʻoku ʻasi ai e fakamatala. Naʻe pehē ai ʻe Sīsū kia nautolu. Ko Sīsū kia nautolu naʻe pehē ʻe Sīsū, ko au te u mate ʻi Selusalema, pea ʻi hili e ʻaho ʻe tolu, te u toe tuʻu hake. ʻO ngalo ia he kau fefine ko eni. Ko Mele Makitaline eni naʻe kapusi ʻe Sīsū meiate ia ʻa e ngaahi, ʻa e fanga tēvolo, ʻa e tēvolo ʻe fitu, the seven demons. ʻOku fakamatala pē ki ai e kosipeli. ʻO ngalo ia ʻia nautolu. All this. And on the Sabbath, on the Sunday, pea nau toʻo mai ʻakau namu kakala. In other words, tui ʻa e kau taulaʻeiki ia ki he meʻa naʻe fakamatala ʻe Sīsū ʻe toetuʻu ʻi he ʻaho ʻe tolu. How do we know that? Because ko e ngaahi kosipeli kehekehe naʻe lēkooti ai, naʻe ʻikai ke ngata pē hono ʻomai e maka fokotuʻu, naʻe sila e maka pea ʻomai, pea mo e kau sōtia Loma ke nau maluʻi ʻa e maka. Naʻe tui ʻa e kau taulaʻeiki ia mo e kau Fālesi mo e kātoa ʻe toetuʻu ʻa Sīsū. Pea nau haʻu leva ʻo leʻohi. Ko e kakai naʻe tala ʻe Sīsū kia nautolu ʻe toetuʻu he ʻosi e ʻaho tolu, ʻoku nau toʻo mai ʻakau namu lelei ke fai ʻaki hono fakanamuleleiʻi hono sino he lolotonga ʻoku ngāue ki ai ʻa natula. ʻOku ou lau e talanoa pea ʻoku mālie. Tui ʻa Sētane ki he meʻa ʻoku fakamatala he ʻEiki ʻe hoko. Ko au eni ia ʻoku ou nofo he folofola. ʻOku ou tui, mahalo ʻoku ou, I know, it's not a question. Did they know? Yes, they know. Kehekehe maʻu pē meʻa ʻoku tau ʻilo, mo e meʻa ʻoku tau fai, fakatatau ki he meʻa ʻoku tau ʻilo. They know, naʻa nau ʻosi fanongo ai, ʻilo ʻe Mele Makitaline, ko ia naʻe taʻutu e veʻevaʻe ʻo e ʻEiki, kapusi mei ai e fanga tēvolo, ʻilo ʻe Mele, ko ʻene faʻē, and yet, nau kei haʻu pē mo ʻenau ʻakau namu lelei. Kuo ngalo ia nautolu, ko e toetuʻu, ʻosi e ʻaho tolu, pea toetuʻu ʻa e ʻEiki. Tele ngaahi lēsoni ia faifekau ʻe tangataʻeiki palesiteni. Pava ako, man. There's just too many. Too many. Naʻa ʻoku ou kei haʻu pē ko au ki he fonualoto mo e ʻakau namu lelei, ke feinga ke fai hono fakanamuleleiʻi, ka kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. He has risen. ʻOkei, faifekau, hoko atu kia koe, ka ke toe fakamāʻopoʻopo mai pē koe ʻa e tali fakamolemole. Talanoa mai ange fakakaukau ki he, talanoa mai ki he fakakaukau ʻoku toutou ʻasi he tohi ʻa Maʻake. ʻA e fekau ʻe Sīsū, mou fakalongolongo, mou fakalongolongo, mou fakalongolongo. And yet, fakaʻosinga tohi ia, tala mai ke tau talanoa ʻi he ongoongolelei. Talanoa mai kātaki. ʻIo. Mālō, mālō ʻaupito e vahevahe, fakamāfana ʻaupito e vahevahe pea mo e loloto ʻa e fakakaukau naʻa ke vahevahe. Moʻoni ʻaupito ia he tohi ko ē ʻa Maʻake naʻe tala ʻe Sīsū ki he kakai tokolahi, ke ʻoua te nau tala ki ha taha fekauʻaki pea mo ʻene ngaahi fai mana naʻe fakahoko, ē. Ko e Maʻake vahe 1 veesi 44, naʻa ne talaange ai ki he tangata kili ia, ke ʻoua naʻa ne tala ki ha taha e fai fakamoʻui naʻa ne hanga fakahoko kiate ia. Vahe 5 pea mo e veesi hono 43, naʻa ne talaange ai kia Sailosi pea mo hono hoa, ke ʻoua te na tala ki ha taha fekauʻaki pea mo hono fakamoʻui ʻa hona ʻofefine. Pea naʻa ne talaange ki he kulupu ke ʻoua te nau tala fekauʻaki pea mo ʻene hanga fakalea ko ia ʻo e tangata ko ia naʻe noa. Pea ʻoku ou tui pē au ia, naʻa ne loto ke ʻoua ʻe hoko e ngaahi ngāue fakaofo naʻa ne hanga fai, ke ne hanga ʻo uesia ʻa e taumuʻa ko ē ʻo ʻene moʻui, naʻa ne hifo ai ko ē ki he māmani ko eni. Ka ko eni, ʻi heʻene toetuʻu pē mei he mate, naʻe ʻikai ke toe fiemaʻu ke nau fakalongo pē. He kuo ne hanga ia ʻo lavaʻi mo fakaʻosinga ʻosi ʻa ʻene ngāue ko ē naʻa ne hanga fai. Ko e pōpoaki ia ko ē ʻa e ʻāngelo mei he fonualoto, mou ō tala kuo toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ē? Mou ō tala ke kuo toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko ʻetau veesi lauloto pē naʻa ne ʻalu atu ʻi he tohi ko ē ʻa Maʻake vahe 16 pea mo e veesi hono 20, ko ʻenau fakahoko eni ko ē pōpoaki ko ia, pea naʻa nau ʻalu atu ʻo malanga ʻi he potu kotoa pē, pea naʻe ngāue ʻa e ʻEiki mo kinautolu, ʻo ne fakamoʻoni ʻa e folofola ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga naʻe hoko. ʻA ia, ʻoku ou tui ʻi he taimi ko ē naʻe kei ngāue ai ko ē ʻa Sīsū kimuʻa ʻa ʻene mate, ʻoku ou tui pē naʻe ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia, kapau ʻe tokolahi, pea naʻa tau sio pē tautolu ia naʻe lahi ia. Ko ʻene fai mana ko ē ʻa Sīsū ko e fafanga e kakai ʻaki e foʻi maʻa pē nima mo e mataʻi-ika ʻe ua, toko 5000 tupu. Naʻe muimui e fuʻu kakai ko ia ki he kauvai ʻe taha neongo e ʻosi tukuange ʻe Sīsū ia, ē. Pea naʻe ʻikai ke loto mahalo ʻa Sīsū ke hanga he ngaahi ʻū fai mana ko eni ʻo uesia ai ʻa e kaveinga ko ē naʻa ne haʻu ai ko ē ki he māmani ko eni. Naʻe ʻikai ke haʻu ia ko ha tama politiki, ke ne ʻalu ʻo campaign holo ke tokolahi ʻa ʻene kau muimui. Ne poupou ia pea ke nau fai ha ngaahi laka fakahāhā he taimi ʻoku ʻomai e kau taki ke nau ʻave ke kulusifai. Naʻe ʻikai ke loto ʻa Sīsū ia ke fakahoko e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Ka ko e taimi pē ko ē naʻe kakato ai ʻene ngāue ko hono fakamoʻoni, ko hono fakamoʻui ʻo kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala, naʻe fiemaʻu ia ke talaki ʻa e foʻi ongoongo fakafiefia ko ia, kuo toe tuʻu ʻa Sīsū Kalaisi he māmani. Pea hangē pē ko e meʻa naʻa ta lave ki ai ʻanenai, ko e foʻi pōpoaki ko ia, kuo toe tuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Kuo motuʻa e foʻi pōpoaki ia kitautolu he ʻaho ni pea ʻoku ʻikai ke ne maʻu e foʻi vela ko ē naʻe maʻu ko ē he kau ākonga mo e kakai ko ē ʻi he taimi ko ia, ē. He naʻa nau fakamoʻoni nautolu ki he mate ko ē ʻa Sīsū. Pea ʻi he kau ākonga naʻa nau loto foʻi ʻaupito. Loto mamahi ʻaupito he mate ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ko e taimi ko ē naʻe hoko mai ai ʻa e foʻi ongoongo ʻo nau fakapapauʻi ʻo nau tui ko ē ki ai, naʻa ne hanga ia ʻo liliu ʻenau moʻui ʻanautolu ia, ʻo nau ʻalu ai ʻo talaki ʻa e pōpoaki ko ē naʻe fekau ʻe he ʻāngelo, pea toe fekau ʻe Sīsū. Mou talaki, kuo u toe tuʻu mei he mate. Kuo u hanga ʻo ikunaʻi e mate maʻa kimoutolu kotoa pē. Hoko atu ai pē, Toketā, heʻeta lēsoni, talanoa mai ange ki he niʻihi naʻe hā ki ai ʻa Sīsū, hili ange ʻenau toetuʻu. Hili ange ʻene toetuʻu. ʻOku mute mahalo. Mālō. Fakamālō atu tangataʻeiki palesiteni. ʻAi, tali fakamāfana. ʻOku ou fiefia maʻu pē, neongo pē ʻoku ta toutou fakamamafaʻi, ka ʻoku toe tuʻu ʻa e ʻEiki. Neongo pē ʻoku motuʻa e fakakaukau, ʻoku toe tuʻu ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku kei foʻou pē. ʻOku kei foʻou pē. Niʻihi. Naʻe hā ki ai ʻa Sīsū hili ange ʻa ʻene toetuʻu. Tuku atu e kau ākonga ke talanoa ko ē ki ai. ʻOku fie nofo ia Mele, very quickly. ʻE kātoa e kosipeli ʻoku talanoa ki he toetuʻu ʻa Sīsū, ko Mele, ko ia fakahingoa naʻe ʻalu ʻo sio ki ai ʻa Sīsū. Why? Ko e hā ʻoku talanoa ki he kakai fefine? You know, pea ʻoku ngali fakahua pē ʻa e talanoa, ka te u kamata pē ha kiʻi ʻuhinga fakaoli. Pea tapu ange pē, pea mo ʻetau siʻi ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā ʻetau fanga tuofāfine. One of the reasons, pea ʻoku ʻikai ke u sio au ʻoku ʻasi ko ē se ha fakamatala. But to me, ʻo kapau ʻoku fiemaʻu ha talanoa, ke talanoaʻi, ʻoku laka ange hono ʻave ki he kakai fefine, hono ʻave ki he kakai tangata. I mean, it's, at least ko e ʻuhinga fakakaukau. Mahalo naʻe tonu ia he taimi ko ē, mahalo hala he taimi, mahalo kiʻi lahi ange ʻa e fetuku talanoa mātuʻa tangata ngaahi ʻaho ni. Oh, why women? Why women? ʻOku ʻi ai e lave ʻa e kau apologist. ʻA ia ko e kakai eni ko ē ʻoku nau hā. ʻOku nau tuʻu ʻi he tafaʻaki ʻo e folofola, ke nau hanga ʻo talanoaʻi e moʻoni ʻo e folofola, ʻo fehangahangai ia mo e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ia ki he folofola. Mahalo ko e ofi taha pē ʻoku lava, ko e fakamolemole atu ke lava ngaahi he lea Tonga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e fakakaukau. But one of the facts ʻoku nau talanoa ki ai, felāveʻi pea mo e moʻoni, pea mo e totonu ʻa e toetuʻu ʻa Kalaisi. Ko e kakai fefine naʻa nau sio kia Kalaisi. And here's why. Ko e ʻuluaki ʻo e ʻuhinga, he ko e kakai fefine ʻi he ʻaho ko ia is not a, ʻoku ʻikai ke nau mahuʻinga he society he ʻaho ko ia. Ko e ʻuluaki ia talanoa. ʻOku ʻikai ke nau mahuʻinga. Ko e ua ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke nau falalaʻanga ʻo hangē ko e falalaʻanga ʻa e kakai tangata. Pea ko e tolu ko leva ko ē ki ai, ko e kakai tangata ia ʻoku nau puleʻi ʻa e narrative he taimi ʻo Kalaisi. ʻOku ʻikai ke u maʻu lelei ʻa e ko e hā e fakatonga ki he narrative. But the narrative ʻoku control ia ʻi he kakai tangata. ʻOku ʻikai ko e kakai fefine ʻoku nau control e narrative. And it's one of a very important fact ʻi he folofola, he kapau naʻe pehē, naʻe faʻu e foʻi talanoa, heʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo fokotuʻu ko e kakai fefine naʻe fuofua sio kia Kalaisi. Because kapau ko e kakai fefine naʻe fuofua sio kia Kalaisi, ʻoku fakamā leva ʻa e kau ākonga mo e mātuʻa tangata ʻo e ʻaho ko ia, he ʻoku ʻikai ko nautolu naʻe fuofua sio kia Kalaisi. Ko nautolu pē ʻoku nau ngali vale ʻi heʻenau talanoa, tulou atu e ngaahi foʻi lea ko e ngali vale. Pea ʻoku tuhu ki ai ʻa e kakai ʻoku nau hanga ʻo tifeni ʻa e folofola ʻo pehē, this is an indisputable fact. This is an indisputable fact. ʻE Palesiteni, ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻoku hū ʻa Sētane heʻeta ngāue ʻi he pongipongi ni. Ko au eni ʻoku ou seti koe ke ke co-host. Fakamolemole. He ko ʻeku laptop ʻe mate ʻi he miniti ʻe 3, ʻo vale pē kuo talamai ʻe mate within 3 minutes. So, ko e meʻa ko e co-host, and I will be back. Ko ʻene mate pē ʻe toe moʻui mai, ʻoku ou hū mai ka ke hoko pē muʻa ʻeta ako folofola. It's an indisputable fact. Ko e kakai fefine. ʻOku ou fie lau e veesi felāveʻi pea mo Mele. Fefine, ko e hā ʻoku ke tangi ai? Ko hai ʻoku ke kumi? Ko e tohi ʻa Sione vahe 20 veesi 15. Pea ne mahalo ko e tauhi ngoue ia, pea naʻa ne pehē ki ai, ʻEiki, kapau kuo ke ʻave ia mei heni, tala mai kiate au pe kuo ke tuku ki fē ia hono sino, pea te u ʻave ia. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, Mele. Pea ne tafoki mai ʻo pehē atu kiate ia, Lāponi, ko hono ʻuhinga, ʻEiki. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ʻOua naʻa ala kiate au, he ʻoku teʻeki ai ke u ʻalu hake ki heʻeku Tamai, ka ke ʻalu ki hoku kāinga, ʻo tala kiate kinautolu ʻoku ou ʻalu hake ki heʻeku Tamai, mo hoʻomou Tamai, pea ki hoku ʻOtua, mo hoʻomou. ʻAlu ʻo tala ki hoku fāmili. ʻAlu ʻo tala ki hoku kāinga. Mele, ʻalu ʻo tala. Ko Mele eni naʻe lī he veʻevaʻa ʻa Sīsū, ko e the adulterer. Ko Mele eni naʻe fakafonu ai ʻa e ngaahi tēvolo. Ko Mele eni fakatatau ki he lau ʻa e tokolahi, naʻa ne fofoa ʻa e lolo ʻalapasita. ʻO ngāueʻaki hono laʻi louʻulu ke fufulu ʻaki e vaʻe ʻo e ʻEiki. Ko Mele eni, haʻu ki he ʻEiki. ʻAlu ʻo tala. And I don't find it strange. He ko Mele naʻe aʻu ki faʻitoka. I don't find it strange. Ko Mele naʻe fekau. ʻAlu, ʻalu ʻo tala. The most unlikeliest of vessels. Ke hā kia Sīsū, ke kamata ke talaki ʻo e ongoongolelei. Fakahoa mai kia au, mo koe, mo toenga kitautolu. The most unlikeliest of vessels. Hanga ʻEiki ʻo ʻomai ki ai e ngāue lahi, tā neʻineʻi ke pehē ʻaposetolo ko Paula. ʻOku ou kumi ʻa e kakai tapa mo kimoutolu vale, ke nau fakamaaʻi ʻa e kakai poto. ʻA e kakai vaivai, ke nau fakamaaʻi ʻa e kakai mālohi. It's a biblical principle. Toʻo ʻe he ʻEiki ʻa e vaivai, ke ne fai ʻaki hono talaki ʻene ongoongolelei. He ko e vaivai ʻoku muimui ʻia Sīsū ʻo aʻu pē ki he mate. Mālō, mālō. Faifekau, talanoa mai ange ki he fakakaukau ʻa e loto fefeka ʻa e kau ākonga, pea mo e lēsoni te tau lava ʻo ako mei ai. Pea kapau ʻe mate atu ʻeku laptop, ʻe toe moʻui mai pē pea te u toe hū mai ke loki. Mālō. ʻE ʻikai ke uesia e lēkooti ia, ē? No, ʻoku ʻosi co-host ko e taimi. Ok, mālō. Fakamāfana, fakamāfana pē ʻete vahevahe. ʻA e hono ngāueʻaki ʻe he ʻEiki e kau fefine ko ia, ē? Ka ko e haʻu ko e talanoa ko ē ki he kau ākonga. Ko e lau ko ē ʻa e veesi, ʻa e vahe 16 pea mo e veesi hono 14. Pea hili ia, naʻa ne hā ki he toko 11 ʻi heʻenau nofo ʻo kai, ʻo ne valokiʻi ʻenau taʻetui mo loto fefeka. Ko e meʻa ʻi heʻenau taʻetui kiate kinautolu, naʻa nau mamata kiate ia ʻi he hili ʻo ʻene toetuʻu. Ko ʻene toki hā eni ki heʻene kau ākonga. Toe pē tokotaha, taha taha eni. Ka ko ʻene hā ko ē ki heʻene kau ākonga ʻoku talamai naʻa ne hanga valokiʻi ʻa kinautolu ko e ʻuhinga ko ʻenau taʻetui, pea mo ʻenau loto fefeka. Naʻa ke ʻosi lave mai ʻanenai ki ai ki he haʻu ko ē e kau fefine pea mo e ngaahi meʻa fakanamu kakala. Lolotonga ia naʻa nau ʻosi ʻilo ʻa e fakahinohino ʻa Sīsū Kalaisi ʻe toetuʻu. Meʻa tatau pē pea mo e kau ako. Naʻe ʻosi hanga ʻe Sīsū Kalaisi ia ʻo fakamatala kitautolu. Naʻa tau ako ki ai he ngaahi lēsoni mai he kuohili, Maʻake vahe 8 pea mo e veesi hono 33. Fakapatonu ai e fakamatala ʻa Sīsū ʻo ne pehē, te nau tāmateʻi ia, pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, ʻe toetuʻu ia. ʻA ia naʻe ʻosi hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo fakamatala kinautolu e meʻa ko eni naʻe hoko. ʻA ia naʻe totonu, ko e taimi pē ko ē naʻa nau fanongo ai ki he ongoongo kuo toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku totonu ke fakafoki ʻenau fakakaukau ki he folofola ʻa Sīsū Kalaisi, pea nau tui ki ai. ʻOua te nau toe fakafehuʻia, pea nau tui ki ai ki he foʻi ongoongo ko ia. Ka naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ki ai ia. ʻOku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau tui ai ki ai he ʻoku fakamatala e tohi ko ē ʻa Luke ki he foʻi taimi tatau. Pea ʻoku ʻi ai e fakamatala ia ʻa Luke ʻo fekauʻaki pea mo e kau ākonga ʻo pehē ʻe Luke, ʻenau fakamatala ko ē ki heʻenau taʻetui, he naʻa mau falala ko ia ia te ne hanga huhuʻi ʻa ʻIsileli mei he puleʻanga Loma. ʻA ia, neongo hono tala ʻe Sīsū kia kinautolu ʻe ʻave ia ʻo tāmateʻi, kae ʻosi ʻaho ʻe tolu te ne toetuʻu mei he mate. Naʻa nau kei pikitai pē kinautolu ki he foʻi maʻuhala ko ē ʻa e kau Siu, ko Sīsū Kalaisi ko e Mīsaia, ko ʻene haʻu ke huhuʻi ʻa kinautolu mei he puleʻanga Loma. ʻA ia ko e faʻahinga ʻuhinga fakasiokita. He naʻe haʻu ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, naʻe ʻikai ke haʻu ia ke ne hanga fakamoʻui pē ha kiʻi kulupu tokosiʻi. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ki he māmani ko eni ia, ke ne hanga ia fakamoʻui ʻa māmani kotoa mei he angahala ʻoku mate ai ʻa e faʻahinga tangata. Fakamāmani kakato, ē? Kātoa. Kiʻi sio e kau ākonga, sio nounou ʻaupito pē, anga ʻenau sio, siokita, ke ngata pē fakamoʻui ʻa e ʻOtua ia kinautolu he foʻi taimi ko ia, ka naʻe sio ʻa Sīsū ko hono fakamoʻui ʻa māmani, ʻo kau ai e kau ākonga. Ka ko hono ʻuhinga ko e hala ʻenau fakaʻuhinga, ʻa e ʻuhinga ʻoku foki naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni. Naʻe ʻikai ai pē ke nau tui nautolu ia ki he ngaahi ʻū. Ngalo ai pē nautolu ia ngaahi fakamatala ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ē? Ka ʻoku fakaloloma ʻa e taʻetui ko ē ʻa e kau ākonga. Ka ʻoku ou hanga pē ʻo toʻo mai kiate au, ʻo fakahoa kiate au, ē? ʻOku fēfē nai e anga ʻeku tui ki he ʻOtua? ʻOku hanga nai he ngaahi fiemaʻu fakafoʻituitui ʻo ne hanga uesia ʻa ʻeku tui ko ē ki he ʻOtua, ē? ʻOku hanga nai he faʻahinga fakaʻamu fakaʻikita pē ʻaku ia ko hoku kiʻi fāmili, pe ko hoku kakai, pe ko hoku kiʻi siasi, ke ne hanga afuhia ai ʻa ʻeku tui ki he ngaahi faʻufaʻu ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga fakahoko, ē? Mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ne hanga fakahoko mai kiate kita, ē? Lahi e ngaahi ʻū meʻa lahi ia ʻoku hanga he Tohi Tapu. ʻOku ne ʻosi hanga he Tohi Tapu ia ʻo fakahinohino mai. Ko e anga e meʻa ʻe hoko, ka ʻoku tau kei lele pē tautolu ia ʻai pē meʻa ē ke tau faʻahinga fakakaukau, ē. Tau tala mai kitautolu he folofola, ko e kuonga fakaʻosi, ʻe fai he kakai e meʻa tatau pē naʻa nau fai kia Sīsū. ʻE hanga he kakai ʻo lauikoviʻi ʻa kimoutolu, ē? Ka ʻoku tala mai he folofola kiate kitautolu, ʻoua te mou mamahi homou loto. He naʻe fakahoko e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Ka ko e tō mai ko ē ngaahi ʻū lauikovi ko ē kiate kitautolu. Ngalo ia kitautolu ia naʻe ʻosi fakamatala mai ʻe Sīsū ngaahi ʻū meʻa ni ʻe pau ke hoko, ē? ʻOku tau toe takai holo tautolu ia fakatonutonu holo e ngaahi ʻū meʻa ko ia ke tonu mo e. ʻO mole hotau taimi ʻo tautolu ia naʻe totonu ke fakamole ki he fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea lahi pē mo e ngaahi ʻū talaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ē? Tau ako he folofola, ʻa e ngaahi talaʻofa, tauhi e Sāpate, ko e talaʻofa ke fekauʻaki pea mo e fakafoki e vahe hongofulu ki he temipale ʻo e ʻOtua. ʻOku tau kei taʻetui pē tautolu he taimi lahi ia, ko hono ʻuhinga ko ʻetau ngaahi fiemaʻu fakaekitautolu pē kitautolu ia, ē? Naʻa ku ʻalu ʻo malanga he kiʻi polokalama heni he feituʻu ʻEsite. Pea tala mai kiate au ke u hanga ʻo lotuʻi e meʻaʻofa. Pea u lotu e meʻaʻofa, tāpuakiʻi e vahe 10 pea u pehē leva he ʻosi e tāpuakiʻi e vahe 10 meʻaʻofa. Au talaange, ʻE ʻEiki, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe ki he peseti ʻe 90 ko eni e tāpuaki ʻoku ke ʻomai, ʻoku ke fakangofua mai ke mau hanga ʻo tauhi, ē. Hanga muʻa ʻo tāpuakiʻi ange ia, hangē ko e talaʻofa ke liuliunga ange ia ke malava feau e ngaahi fiemaʻu e fāmili. Pea u toe kiʻi hoko atu, mahalo ko e kiʻi ʻova ena ē. Hoko atu. Ka kinautolu ko ē ʻoku kei tauhi ko ē peseti ʻe 100. Kiʻi hanga ʻo kiʻi fakatokangaʻi kinautolu ʻoku laka ange pē ʻete nofo pea mo e peseti ʻe 90 he nofo pea mo e peseti ʻe 100. ʻOsi e malanga, ʻalu ange e tangataʻeiki. ʻIkai ke toe fanongo ki ha meʻa ʻe taha he malanga, ko e foʻi lotu pē naʻe fanongo ki ai. ʻAlu ange e tangataʻeiki ʻo talamai kiate au, ʻIkai ke u fiefia he foʻi lotu ʻa koe naʻa ke fai. ʻO talamai, ʻA hoʻo lotu. ʻA hoʻo lotu ko ena ko ē ki he peseti ʻe 100. ʻO, ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ai ngaahi ʻuhinga lelei ia ʻoku ou tauhi ai au e peseti ʻe 100 ia ē. ʻOua naʻa ke toe ʻalu ʻo fai faʻahinga lotu ko ē mei muʻa. He ʻoku hangē ʻoku ke hanga ko ia ʻo tuku mai ko ha maumala he. Ka ko e ʻuhinga ko ia ē, ʻa ia ko e taʻetui ia ko ē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga, ko ʻetau faʻahinga fiemaʻu fakafoʻituitui ʻa kitautolu ia, ʻo tau hanga ʻo ʻomai ia, ke ne hanga ʻo uesia ai ʻa ʻetau tui ki he ʻOtua. Naʻe pehē ka taʻetui ko ē kau ākonga. Nau fakakaukau, nau fakaʻamu fakafoʻituitui, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻe Sīsū ʻo liua e puleʻanga Loma. Pea ko ʻenau fakaʻamu fakafoʻituitui ko ia, ne uesia leva ai, ʻikai ke nau toe tui nautolu, ʻikai ke nau toe manatuʻi nautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Nau taʻetui ai pea haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ne hanga ʻo valokiʻi kinautolu. Ka tā neʻineʻi pē ia ke hā Sīsū Kalaisi ia ʻuluaki ki he kakai fefine, ʻoku ʻikai ke haʻu ʻuluaki aʻu mai ki he kau ākonga, ko hono ʻuhinga ko ʻenau taʻetui. Kae kehe, hoko atu pē ko ē ki heʻetau konga hoko ʻetau lēsoni. Ko e hā e ʻaonga ʻo e talaki ʻa e kosipeli he moʻui fakafoʻituitui ʻa e Kalisitiane? Faifekau, ʻoku ou fakamālō atu, pea ko ʻeku tali fakaʻosi eni. Pea ʻosi pē pea ke talanoa ai pē ʻo fakamāʻopoʻopo pē ʻeta lēsoni, pea fai pē mo ʻeta lotu tuku kātaki. Māfana ʻaupito ʻeta vahevahe he pongipongi ni, Faifekau, praise the Lord, ē? ʻI he talanoa ʻoku fai he moʻui ʻa hoku laumālie. Ko e hā e ʻaonga ʻo e talaki kosipeli? ʻOku tau nofo maʻu pē heni he Great Commission. Tau faʻa nofo he tohi ʻa Mātiu vahe 28. Tau talatalanoa ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu, pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e fekau ia ke tau ʻalu ʻo tala e ongoongolelei. Ka ko e hā ʻa ʻene ʻaonga kiate au? You know, ʻoku tau nofo maʻu pē ʻi he fekau, ka ʻoku ʻikai ke tau nofo ʻi he condition ʻa kinautolu naʻe tala ki ai e fekau ke nau ʻalu ʻo fakahoko. Pea ʻoku ke ʻosi hanga ʻe koe ia ʻo fakamāʻopoʻopo lelei mai ʻi he tohi ko ʻa Luke, ē? Pea lolotonga ʻene lea ʻo pehē, fiemālie pē ʻa kimoutolu, pea nau taufuʻua mo ilifia. Ko e ʻulungaanga ʻe taha, taufuʻua mo ilifia. Maʻake, naʻa nau loto fefeka. Tohi ʻa Maʻake. Ko e tohi ko ē ʻa Mātiu ʻoku lēkooti ai, naʻa nau, ko e veesi hono 17, pea kuo nau mamata kiate ia, pea nau hū, ko e lotu ia kiate ia, ka naʻe fakataʻetaʻetui pē ʻa e niʻihi. Pea ʻi he tohi ko ē ʻa Sione, ko e tohi ʻa Sione ʻoku mālie. Hili ʻa e ngaahi meʻa ni, vahe 21 eni. Pea hangē ʻe Pita ia, ʻa Saimone Pita ko ē naʻe pehē, ʻio, te u liʻaki ʻeku kupenga kau muimui ʻiate koe, pea pehē atu ʻe Sīsū, te u hanga ʻo ʻai kimoutolu ko e kau toutai tangata. Ē? Saimone Pita eni veesi hono ʻuluaki, pea hili e ngaahi meʻa ni veesi 2, pea fakataha ʻa Saimone Pita mo Tōmasi, ʻa ia ʻoku ui ko Titimasi, Nataniela ʻo Kena ʻo Kāleli, mo e ongo foha ʻo Sēpeti, mo ʻene kau ākonga kehe ʻe toko ua, pea lea ʻa Saimone kia nautolu, te u ʻalu ʻo kupenga. Te u toe foki ʻo kupenga. Pea nau pehē kiate ia, te tau ō foki mo koe. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, kuo nau hanga ʻe Sīsū ʻo ʻave nautolu mei he kupenga ke nau toutai tangata, pea ko eni, ʻosi pekia Sīsū, nau toe foki nautolu ia mei he toutai tangata ʻo toutai ika. Toe foki nautolu ʻo kupenga. Ē? Ko e condition ia naʻe ʻi ai ʻa e kakai naʻe tala ʻe Sīsū ki ai e pōpoaki ko eni. In other words, Ko e fakakaukau ki heni, ʻe lisi ke anga e fakakaukau. ʻOku mahuʻinga ʻa ʻetau ngāueʻi ʻa e kosipeli. ʻA ʻetau tala ʻa e kosipeli, he ʻoku hanga he kosipeli ʻo fakamolū e loto ko ē ʻoku fefeka, ʻuluaki. Ē? ʻO fakalotolahiʻi ʻa e loto ko ē ʻoku veiveiua. ʻEne hanga ʻo fakamanatu mai kia koe pea mo au ʻa e meʻa ʻoku totonu ke muʻomuʻa ʻi heʻeta moʻui. ʻĒmeni. ʻEta focus. ʻOku tau faʻa pehē, ʻō, ko e lotu, te lotu fakalongolongo pē ʻo tō loto fale, te nofo. Mālō, Toketā, fakamatala mātuʻaki fakaʻofoʻofa ʻaupito fekauʻaki pea mo e ʻaonga ko ia hono talaki e kosipeli ki heʻetau moʻui fakakalisitiane fakafoʻituitui. Ko hono moʻoni ia ʻi heʻeku fakamoʻoni ʻaʻaku he taimi, ko e taimi ko ē ʻoku te nofonoaʻia ko ē ke te kau ko ē ʻi hono talaki e ongoongolelei, ʻoku vaivai ai pē ʻa ʻete moʻui fakalaumālie. Ka ko e taimi ko ē ʻoku te kau ai ki hono talaki ko ē ʻo e kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ia ʻo tokoniʻi kita ke te toe mālohi fakalaumālie ai. Hoko ai pē ki he talanoa ko ia, ki he ngāue ko ē ʻa e siasi ʻi hono talaki ʻo e kosipeli ko ē ki māmani pea mo e ivi ke fai ʻaki ʻa e ngāue ko ia. Kei lele pē lēsoni he veesi tatau, tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 28 pea mo e veesi 18, ʻa ē naʻe ʻosi lau atu he toketā ʻanenai. Ko e misiona eni ko ē ʻa e siasi naʻe ʻomai ʻe Sīsū Kalaisi kiate kitautolu. Pea naʻe ʻomai misiona ko ia ʻaki ʻa e mafai ʻo Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni. Mātiu veesi hono 18, pea ʻi he ʻunuʻunu mai ʻa Sīsū naʻa ne folofola kiate kinautolu ʻo pehē, kuo tuku kiate au ʻa e pule kotoa pē ʻi langi pea ki māmani. ʻA ia ʻi hono ikunaʻi ko ē ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e mate, naʻa ne maʻu ai ʻa e pule ʻi langi, pea mo e pule he māmani. Pea ko e mafai ko ia, naʻa ne hanga ai ʻo fekauʻi ai hono siasi, ke nau ō ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ko eni ʻi he māmani ko eni. Ko e ngāue tefito ena ʻa e siasi. Ngāue tefito ena ʻa e siasi, hono talaki ongoongolelei ʻa e ʻEiki. Ko e ngaahi ʻū potungāue kehekehe ko ē ʻa e siasi ʻoku nau hanga fakalele. Kapau he ʻikai ke lava e ngaahi ʻū potungāue ko eni ke ne hanga tokoniʻi ʻo fakahoko ʻa e foʻi misiona ko eni, naʻe ʻomai ko ē he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 28. Tau misi ʻe tautolu e ngāue mo e misiona ko ē naʻe ʻomai kiate kitautolu. Ko e ngāue tefito eni ʻa e siasi, ki hono talaki, ko hono talaki ʻa e ongoongolelei ki he māmani ko eni. Pea ʻoku ne talamai kiate kitautolu ʻa e ivi ko ē ke fakahoko ʻaki e ngāue ko ia, ʻoku tau fakahoko ʻaki ia, ʻaki ʻa e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tohi ʻa Ngāue vahe ʻuluaki pea mo e veesi hono 8. Talamai kiate kitautolu he folofola, te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea te mou hoko leva ko e kau fakamoʻoni, ko hono talaki ʻa e ongoongolelei ki māmani kātoa. Hoko ko e kau fakamoʻoni ʻi Selusalema, Siutea, Samēlia, pea ki māmani kātoa. ʻA ia ko hono fakahoko e ngāue ko eni, ʻoku fakahoko ʻaki ia ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakaʻosi ʻaki pē ki ʻa e konga fakaʻosi ʻo e fekau lahi ko eni. Pea ko eni, ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e ngāue ko eni ko hono talaki ʻo e ongoongolelei ki he māmani ko eni, ʻoku kau ʻa Sīsū Kalaisi mo kitautolu ʻo aʻu ki he fakaʻosinga ʻo e ngāue ko eni. ʻOku hoko ʻa Sīsū Kalaisi fakafounga he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne fakafeʻao kitautolu ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻalu ai ko e kau Kalisitiane ke fakahoko ʻene ngāue. Ko e pole ko ē kitautolu, tonu ke tau hanga fakafehuʻi kitautolu, ʻoku ta hanga nai ʻo fakahoko ʻa e ngāue ko ia. Ko e taimi lahi ʻoku ma faʻa lea holo ai pea mo e hoa he ngaahi fakataha, pe ko e ngaahi ngāue ʻi he siasi. Faʻa lahi holo ʻoku faʻa femoʻuekina holo he fetaulaki holo pea mo e kau taki e siasi, ko e kau mēmipa e siasi. Pea ko e ma foki mai ʻoku ʻeke mai, ko hai e tokotaha ko ē, ko hai e tokotaha ko ē. Pea u toki fakatokangaʻi hake naʻe ngalo ia ke u hanga ʻo fakahoko atu e hoa ki he kakai ko ia. ʻO e taimi lahi faʻa ʻeke mai ha hoa kiate au. Hangē kiate au ʻoku faʻa ongoʻi he taimi lahi ʻeta faʻa takai holo. Hangē ko au ʻoku ke māʻi ʻe koe ia au, ʻikai ke hanga fakahoko au. Ka ko e taʻomiʻa foki pē ʻiate au e lahi, tokolahi e kakai ke feʻiloaki mo kinautolu. Ka ʻi heʻeku fakakaukau ke ʻomai e fekau lahi ko eni ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻo ne tala mai kitautolu e talaʻofa, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko fē nai e ngaahi feituʻu ʻoku ta aʻu ki ai, pea mo Sīsū Kalaisi, pea ʻikai ke ta hanga ʻo fakafeʻiloaki ʻa Sīsū Kalaisi kiate kinautolu ʻoku tau feohi pea mo ia. Hā nai e ongo hota fakamoʻui, ʻene sio mai kiate kitaua, ʻoku ʻikai ke ta hanga ʻe kitaua ia ʻo fakahoko ia kiate kinautolu ʻoku tau kau fakataha mo kinautolu. Ko e fakaʻosi ia ʻo e kiʻi konga ko ia, kae fai pē ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni. Mei he kamataʻanga e tohi ko ia ʻa Maʻake, ʻetau ako, naʻe feinga ai ʻa Maʻake ke ne hanga ʻo tali ʻa e fehuʻi ko hai ʻa Sīsū. Who is Jesus? Pea ʻi he talanoa ko ē e tohi ʻa Maʻake, ko e laumālie ʻuli, naʻe mahino ʻaupito kiate kinautolu, naʻa nau ʻilo ʻe nautolu who Jesus is. Fakamatala ki ai e tohi ko ē ʻa Maʻake, laumālie ʻuli naʻa ne ʻosi fakamatala, ʻoku ou ʻilo au ia ko koe, ko e tokotaha māʻoniʻoni ko Sīsū Kalaisi, ko e foha ko Tēvita. Ka ko e kakai ko ē ʻo e taimi ko ia naʻe ʻikai ke nau fuʻu hanga ʻo mahinoʻi ʻe nautolu pe ko hai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻi he feinga ko ē ʻa Maʻake ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa Sīsū Kalaisi kiate kitautolu pe ki he kakai ʻo e taimi ko ia, naʻe fakahaaʻi ʻe Maʻake pe ko hai ʻa Sīsū Kalaisi ʻaki ʻene fakamatala ʻa e tōʻonga moʻui mo e faʻahinga ngāue ko ē naʻe fakahoko ʻe Sīsū Kalaisi. Lēsoni mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito eni kiate kitautolu. He ko e taimi lahi, ʻoku tau feinga ke tau hanga ʻo fakamatalaʻi pe ko hai ʻa kitautolu. ʻAki ʻa ʻetau ngaahi fakamatala pē ʻa kitautolu ia. Ka ko e founga ko eni ko ē naʻe fakahoko ʻaki ʻe Maʻake ia, ko ʻene hanga ia ʻo fakahaaʻi ʻa e tōʻonga moʻui mo e ngāue ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻaki who is Jesus. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ia. Tuku ke hanga heʻetau tōʻonga moʻui mo e faʻahinga ngāue ko ē ʻoku tau hanga ʻo fai, ke ne hanga ʻo tala ko hai koe pea ko hai au. ʻOua naʻa ngata pē ʻetau ngaahi fakamatala, kae tuku ke hoko ʻetau tōʻonga moʻui mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fai heʻetau ngāue ke ne hanga ʻo fakahaaʻi pe ko hai ʻa kitautolu. Meʻa ha konga hono ua leva e tohi ko ē ʻa Maʻake heʻetau lau ko ē ki ai. Ko e tali ʻo e fehuʻi, pe ko e hā e taumuʻa ko ē ʻo e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi he taimi naʻa ne ʻi he māmani ko eni. Naʻa tau ʻosi lave ki ai heʻetau lēsoni he ʻanenai, ʻi he fakamatala e maʻuhala e kakai Siu, pea kau ai pē pea mo e kau ākonga ia. ʻA ʻenau fakakaukau ko e haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ke ne hanga ʻo liukava e puleʻanga Loma. Pea ke ne hanga ʻo huhuʻi ʻa kinautolu, pea mei he pōpula ʻo e māmani ko eni. Pea he taimi ko ē naʻe fakamatala ai ʻa Sīsū Kalaisi kuo vave ni pē ke haʻu e kau taki ʻo ʻave ia, pea ke tutuki ia ki he kolosi. ʻIkai ke tali he kau ākonga. ʻIkai ke tali he kau ākonga e fakakaukau ko ia. He naʻa nau fakakaukau nautolu ko e haʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia te ne hanga ʻo fokotuʻu ia, ko e tuʻi ia ʻo e kakai Siu. Ka naʻe hifo ʻa Sīsū Kalaisi ia ki he māmani ko eni, ke ne hanga ʻo huhuʻi ʻa e māmani ko eni, mei he angahala ʻo ʻetau moʻui. Ke ne hanga ʻo fakaofi kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻEiki. Pea naʻa ku lave ki ai ʻanenai ʻa e faʻahinga fakakaukau, mo e fakaʻamu, mo e faʻahinga tui ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, pea mo e kau ʻaposetolo ki he ngāue ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, pea ʻi heʻene pehē naʻa ne hanga ʻo uesia ai ʻa ʻenau tui. Uesia ai ʻa ʻenau falala ko ē ki he ʻOtua. ʻOua naʻa hoko ʻetau faʻahinga fakaʻamu mo e ngaahi ʻū meʻa ʻoku tau manako ki ai, ke ne hanga ʻo uesia ai ʻa ʻetau moʻui, pea mo ʻetau tui ko ē ki he ngaahi talaʻofa ʻoku fai mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ko ʻetau nofo ko eni, ko ʻetau tali ki he toe foki mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni. Pea ʻoku ou tui pē au ia ko kitautolu ko ē naʻa tau tupu hake he siasi ko eni, ko e talu ʻetau fanongo ki hono talaki ʻa e vave toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi mei heʻetau kei pēpē ʻo ʻalu hake eni kitautolu, kuo tau mei maʻu e vāhenga mālōlō kei talaki ai pē ʻa e pōpoaki ko eni. ʻOua naʻa tau foʻi, ʻoua naʻa toe tau veiveiua ʻI he tui ki he ngaahi talaʻofa ko ē ʻa e ʻOtua. Fai fakamanatu mai tohi ko ē ʻa 2 Pita, vahe 8 pea mo e veesi hono 29. ʻO tala mai ʻe ko ē kitautolu ē, ʻoku ʻikai ke fakatuotuai ʻa e ʻOtua ē ki hono fakahoko ʻene palōmesi. Ka ko ʻene ʻofa ki he māmani ko eni ʻoku ʻikai ke ne loto ke ʻi ai ha taha ke fakaʻauha ʻi he māmani ko eni, ka ke tau fakatomala kotoa pē mei heʻetau ngaahi hala, ko hono ʻuhinga ia ʻoku kei fakatuotuai ai ʻa ʻene fakaʻosi ʻa e māmani ko eni. ʻOua naʻa tau toe veiveiua, ʻoua naʻa tau taʻetui hangē ko e kau ākonga ki he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. Fakahoko pē hotau fatongia kitautolu ia ko hono talaki ʻa e ongoongolelei kuo toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi mei he mate. Pea kuo vaveni pē ʻa e ʻaho ke toe foki mai ai, ke ne hanga ʻo ʻave ʻa hono kakai ki hono puleʻanga. ʻOku ou lotua mo fakaʻamu ke hoko ʻa e ako e tohi ʻa Maʻake, ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu ke ʻoua naʻa tau toe veiveiua ʻetau tui ki he ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua, he kuo vaveni pē ʻa e ʻaho ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻoniʻi ʻa ʻene ngaahi talaʻofa. Pea ʻoku ou lotua mo fakaʻamu ke hoko e ʻaho ko ia, ko e ʻaho fakafiefia kiate kitautolu ʻo hono kotoa. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio he langi, fiefia homau loto Tamai ko hono fakamanatua mai ʻa e folofola, ʻa e ako ʻi he tohi ko ia ʻa Maʻake, ʻo ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kimautolu ʻa e ʻEiki Fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e feilaulau lahi naʻa ne hanga ʻo fai he kolosi, ko hono ʻuhinga ke huhuʻi ʻa kimautolu mei heʻemau ngaahi angahala. Meʻapango Tamai ʻa e taʻetui ʻa e kau ākonga kae fakafetaʻi ʻa e liliu moʻui naʻa ke hanga ʻo fai heʻenau moʻui ke nau hanga ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ʻo mau lave monū ai. ʻOku ou lotu Tamai ke hoko ʻa e pōpoaki ʻoku mau ako ʻi hoʻo folofola, ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kimautolu ke hokohoko atu ai pē ʻa hono talaki ʻa hoʻo ongoongolelei, ke teuteuʻi homau ngaahi fāmili, homau siasi, homau kolo, homau ngaahi fonua, ʻa māmani kotoa ki hoʻo toe foki mai. ʻI he taimi te ke toe foki mai, ko ʻemau lotu ē Tamai ke mau kau kotoa ʻi he kakai te nau tuʻu hake pea ke nau hanga ʻo talitali koe. Ko eni ʻa homau ʻEiki, ne mau tali ki ai. Tali ʻa kimautolu Tamai ko hoʻo fānau pea ke hanga ʻo fai tāpuekina kimautolu. ʻOku ʻohake ʻemau lotu ni ʻi he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu tangataʻeiki palesiteni ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻa e fakakaukau pea ʻi ai pē pea mo ʻetau lotu tuku. ʻOfa ke maʻu ha uike foʻou lelei ʻi he weekend. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou angamaheni, pe ko hoʻomou toki meʻa mai eni ki he polokalama ʻo e houa ko eni. Fakatauange ke hanga ʻe Sihova ʻo fai tāpuekina kimoutolu hono kātoa ʻi he uike foʻou ʻamanaki ke tau fonongaʻia. Mou toe meʻa mai pē ʻi he taimi tatau ʻi he uike kahaʻu, kamata ʻetau lēsoni foʻou ʻi he uike kahaʻu ke hoko atu ki ai ʻetau talatalanoa ʻi he folofola ʻa Sihova. Mou meʻa ā.